Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Proverbionan 31, parti 15. Kiko tin aden pa un esposa? Un bon esposa. Promesa di Dios ta ku un bon esposa lo haña honor i ta ser rekompensá. Dios lo rekompens'é. E tin felisidat i felisidat ta enserá tur kos bon, abundansha, prosperidat, bon relashon i komunikashon, desaroyo, utilidat, propósito bibá, eksperenshanan dushi, rikesa i salú, rèspèt, amor, bendishon, speransa i fruta na abundansha. Dios lo rekompensá e muhé aki pa loke el a logra pa su famia i pa su mes, i hende lo honr'é públikamente di su sabiduria i su manera dibino ku e ta biba su bida. E lo ta un resultado di su manera di biba. Un muhé yená ku sabiduria ku por enfrentá tur kos. Un muhé real, un muhé ril, ku ta biba den bèrdat, transparensha i honestidat. Dikon hopi hòmber ta infelis? Paso nan mama no a siña nan buska un muhé virtuoso i nan mama kisas mes no ta biba e bida di e muhé virtuoso aki na mundu. I dikon hopi muhé ta infelis? Paso nan ke biba tur tipo di bida i no ke traha riba nan mes pa bira un muhé virtuoso. Pues, e muhé virtuoso ta un luchadó pa su hogar, ta bon respetando Dios i tur loke e ta trese kas ta pa trabou duru dunando di su mes, i ta generoso, bondadoso, fiel na Dios. Henter su famia ta gosa di e benefisionan i ta honra su trabounan. I tur hende ta kontentu pa e frutanan i e resultado di loke e ta hasi. Awor lo bo komprondé dikon un hende muhé su bida ta asina importante pa un famia. Dikon Maria ta asina importante pa e Reino di Dios. I dikon un hòmber mester skohe e mihó muhé pa forma su famia kuné. No ta e parti eksterno ta e parti importante, pero ta un muhé virtuoso ku tin e virtutnan na lugá. Tin hopi virtut. Mi tin diferente video ku ta bai over di esakinan, generosidat, pasenshi, toleransha, miserikordia, Tur e frutanan di Spiritu Santu manera amor, amabilidat, dominio propio, tur esakinan tambe ta virtutnan ku muhé mester tin. Pero mas ku tur kos, e promé kos ku un muhé virtuoso tin ta e rèspèt i temor pa Dios. E ta stima Dios asina tantu, e ta stima Dios mas ku tur kos, ariba ku tur ariba di tur kos, I asina ei e ta sigui e mandamentunan di Dios pa tur kos kana bon den bida. Si mas ku e muhénan, mas di e muhénan kuminsá pensa asin'akí pa ta un muhé virtuoso, nos mundu lo bira hopi mas mihó. Have fun with the journey!